Яков Ананьевич, норуот депутата, Ил Түмэҥҥэ тутуу, ЖКХ уонна энергетика комитетын председателэ үлэлиибин. Оттон бу бүгүн от ыйын сүүрбэ күнүгэр 2023 сылга Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев биһиэхэ Таатта үлэлии сылдьар. Бу кини ананыаҕыттан, туруоҕуттан талыллан Ил Дархан буолуоҕуттан Таатта улууһугар сүрдээх элбэх тутуу үлэтэ бара турар. Ол курдук бүгүн бу поликлиника дьиэтэ тутуллан киириэхтээх. 200 посещениелаах поликлиника тутуллан киириэхтээх. Ону таһынан бу былырыын Россия премьер-министрэ кэлэ сырыттаҕына Айсен Сергеевич бэйэтэ тус бэйэтэ туруорсуутунан манна 405 миэстэлээх лицей тутулла сылдьар. Бүгүн өссө онно сылдьан көрүөхпүт. Ону таһынан бу модернизация коммунального хозяйства диэн Россия ыытылла турар программанан Боробулга, Чычымахха котельнайдар уонна итии ситимэ тардылла турар. Итии ситимигэр холбонорго. Онон онтон бу хаарбах дьиэлэртэн көһөрүүгэ программаларбыт биһиэхэ күүскэ үлэлии тураллар. Ону таһынан бу күннэ бу сылларга өссө биһиэхэ ыраас уу кэлиэхтээх уонна Ытык Күөлгэ канализационно-очистные сооружения диэн тутуллуохтаах. Онон биир манна Таатта улууһа майка түһэрэ биһиэхэ асфальт суол кэлиэхтээх диэн ону баҕа санаалаахпыт. Онно Айсен Сергеевич онно эмиэ үлэтин ыыта сылдьарын биһи билэбит. Өссө манна Тааттаҕа бу Тааттабыт үрэҕин регулировкалыырга эмиэ үрдээх элбэх үлэлэр бара тураллар. Бүгүн күннээххэ ити Кыйыга быһыт тутуллан ремоннанан өссө үлэ киириэхтээх Боробулга эмиэ быһыт тутулла сылдьар. Онон уонна бу Ытык Күөлгэ шлюз-регулятор проега оҥоһулунна. Ол эмиэ тутуута аҕаланыахтаах, онон үрдээх элбэх эрэллээхпит. Онон Айсен Сергеевич бу салгыы быыбарга киирсэн кини кыайарыгар биһи бары бииргэ үлэлэһэбит. Таатта дьонун өйүүр, онно үлэлиэхпит даҕаны. Айсен Сергеевич ааспыт быыбарга 2018 сыллаахха Таатталар биир республика хаамай элбэх куолаһы биэрэммит онтон эмиэ өйөбүл ыллыбыт диэн Айсен Сергеевичтан махталбытын тиэрдэбит. Уонна өссө да өйүөхпүт диэн.